Mesdames et messieurs, aujourd'hui, je prends la parole non pas pour exalter la bravoure d'un soldat, ni pour célébrer la stratégie d'un général, mais pour rendre hommage à un héros silencieux, à un allié oublié, à une force invisible, sans qui tant de batailles n'auraient pu être menées, le cheval. Lorsqu'en août 1914, la guerre éclate, les hommes ne sont pas les seuls à partir au combat. Près de 700 000 chevaux et mulets sont réquisitionnés en quelques mois, arrachés à leurs prés et à leurs fermes pour rejoindre le front. Ils deviennent alors messagers, porteurs, compagnons d'armes et instruments de guerre. Sans eux, les canons ne tonneraient pas, les vivres n'arriveraient pas et les batailles ne se joueraient pas. Le cheval est partout. Il tire les lourdes pièces d'artillerie dans la boue des tranchées. Il transporte les blessés loin des tirs ennemis. Il accompagne la cavalerie dans des chars désespérés. Fidèle à son cavalier, il avance sous la mitraille, aveuglé par la fumée, épuisé par l'effort. Il ne connaît ni la haine, ni la peur, mais il endure tout. La faim, la soif, la fatigue, la douleur. Hélas, la guerre ne leur fait pas de cadeau. Entre 1914 et 1918, 700 000 chevaux meurent sur le sol français, victimes du froid, du surmenage, de la maladie ou des balles ennemies. Et pourtant, qui se souvient d'eux? Qui honore leur sacrifice? Qui pleure leur absence? Les soldats ont des monuments, des plaques, des médailles. Les chevaux, eux, n'ont que l'oubli. Il est temps de leur rendre justice. Il est temps de graver leur nom dans notre mémoire, car sans eux, nos victoires n'auraient pas été possibles. Aujourd'hui, je demande qu'on se souvienne d'eux, que l'on érige une plaque, une statue, un monument pour rappeler aux générations futures que dans la fureur des batailles, un allié silencieux a porté sur son dos le poids de la guerre. Honorer le cheval, c'est honorer le courage, la fidélité et le sacrifice, car dans les yeux d'un cheval se reflètent les larmes et la bravoure d'une nation tout entière. Merci.